Cara kowe piye? Sesuai dengan ala Gus kok mikir ngono dhewe ra mikir. Rata-rata. Kono sing kelon enak ra mikir kene kono apa? Mikir aja. Makin nak Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulo yakin enul yakin. Saiki ku nikah mari rusak. Kaya nikah sing teng Bogor sing teng TV-TV niku. Niku pancen piye-piye nak wani nikah yo wanita nasalu Kang tanakahu. Tanasalu jeneng Nabi hebat. Dari awal Nabi ngendikan wis akeh nak nikah yo nang duwe anak. Piye-piye rusak ruwet iku ana wong nikah tapi ra kepengin duwe anak. Nggih betul. Dialek wong misale ngeten contoh sing paling gampang nggih. Wong iku nak kawin terus pegatan. Niku nak sedurunge pegatan ku dikeloni, dijimak lah kamane di hubungan intim. Misale malam saniki malam napa? Senin nggih. Zaid malam Senin masih menggauli istrinya. Rumahnya nggih, Zaid malam Senin masih menggauli napa? Istrinya. Dijimak hubungan intim. Lalah esuk itu pekerangan, esuk itu tukaran. Tukaran ekstrim terus pegatan. Nggih, pegatan. Setelah pegatan kata Allah wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasataku. Kalau dia masih haid, perempuan tadi masih haid, misalnya Siti lah. Itu dia harus iddah sampai 3 kali masa suci. Kita tidak paham sirinya seperti itu, tapi kita tahu secara dialek sosial. Secara dialek sosial itu gampang. Kalau orang kok haid, berarti bukti tidak hamil. Padahal kalau 3 kali masa suci, berarti minimal dia ngalami 2 kali masa haid. Haid pertama membuktikan tidak hamil, haid kedua membuktikan, meyakinkan tidak hamil. Sehingga setelah itu dilalui, iddahnya selesai. Dan ketika menikahi orang lain, maka kalau ada anak, pasti anaknya suami kedua. Karena suami pertama jelas jemaah ora dadi. Bukti ini berkali-kali. Paham sih maksud? Paham ya? Minimal kowe paham. Misalnya raro artine Quran jelimet, minimal kowe paham. Duduk perkarane iddah adalah membebaskan rahim dari pengaruh sperma suami pertama. Nah tapi nak ra paham plus kan yo sakit Quran terus nerangno jebule. Paham? Paham dulu. Wanu ulama lah ya termasuk sifatnya Quran kan wa kitabim mubin. Lah ya Quran sing memberi penjelasan. Berarti khotib yang bersuara memperdengarkan. Soal hakikate ya ora mesti paham. Lane wa kitabim mubin demi Quran yang memberi penjelasan. Apa semuanya terus jadi jelas? Enggak kan, tapi Quran tetap berstatus memberi penjelasan. Lalu kalau ulama jeng ben ketemu pangeran mau kepengen ibadah ngeten iki kan. Kalau tahajud ya ora yakin ditampa selain arang-arang. Kalau mau kepinginnya ketemu pangeran, nak Allah nyifati kitab mubin menjelaskan ya aku sebagai ulama, sebagai umat Rasulullah kepengen duwe amal menjelaskan. Itu tadi kalau baleni malih. Kalau Anda tidak paham detail sebagaimana fahamnya ulama, minimal kowe roh. Logika yang dibangun Al-Quran, hujjah. Ya aku mau, malam aku jadi dijima. Esok tukaran, atau 2 hari lagi tukaran. Jenenge wong urip. Tukaran sampai cerai. Kan potensi bahwa mani tadi jadi. Ternyata berkali-kali haid sampai 3 kali, berarti maninya tidak jadi. Kalau tidak jadi ngalami 3 kali masa suci berarti iddahnya selesai. Nah, sama takut. Lah nak manine dadi Gus, berarti iddahnya nunggu kelahiran. Karena setelah lahir berarti rahimnya bersih. Berarti mani yang ini jadi dan anak ini anaknya suami pertama. Setelah lahir dia kawin. Ya nanti kalau punya anak berarti anaknya suami kedua. Lah kita paham, logika sosialnya paham. Tujuan iddah adalah suami kedua kalau menjima atau hubungan intim jelas di kedua. Sekarang andai kan tidak ada iddah. Malam Senin dijima ambek Zaid, esok Siti dipegat. Malam Selasa dirabi bakar, dijima meneh. Isuke pegatan meneh. Malam ke-3 rabi meneh. Terus susese ndak anak-anake sapa jajal. Muni anake sing pertama ya rawan radadi, anake kedua ya ketiga, kan gak jelas. Terus kita takut, lho kok DNA Gus, gue kan suwan agama kok ono ngentesi DNA barang. Agama ku mau bingung, ben jelas baru atur rohim ada iddah. Ya ada napa?
Lah iku maksude Quran. Dadi mulane kula nate roh berita ya. Orang medis Israel itu ada yang masuk Islam gara-gara kagum teori hisab. Kok apike koyo ngono Islam. Wong Israel padahal yang Yahudi. Dia tuh kagum sama aturan apa? Iddah. Ya mereka wow, iddah itu jelas kan. Kalau min dawatil haid, kalau yang masih haid, iddahnya 3 kali masa suci. Berarti mengalami 2 kali apa? Mengalami nom-nom nggak berhubungan kebablasan, jebule pacare ora haid susah, berarti bukti jadi meteng. Tapi nek haid seneng berarti tidak meteng. Nah kita secara sosial meskipun dari medis tahu bahwa haid itu bukti tidak apa? Hamil. Nah berarti suami istri yang malamnya menjima tapi setelah beberapa hari kok haid. Nah berarti iddahnya pakai haid, yaitu wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasataku. Nah nanti kok terbukti hamil misalnya, ya berarti iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlahun. Kalau yang hamil berarti iddahnya nunggu napa? Nunggu napa? Kelahiran. Jadi paham gitu. Terus ojo sampai wong terus ra paham Quran blas. Saking blase nganti iddah yo ora roh. Wis repot. Mane kula mek kawin mut'ah gak seneng. Kawin mut'ah iku kawin sing nganggo waktu. Aku mending ngene, umpama ana iddahe lumayan, ndak gelem no. Wong wedok-wedok sing dikawin mut'ah teng Bogor, teng pundi beberapa daerah sing teng TV-TV niku, sing kampung Arab niku. Niku kan kawin iddah itu kan kawin dengan tempo tertentu. Yo gayane yo ana naib mudin guys teng ngene TV-TV niku. Mudin dikawinno, misale wong Arab teko wedi zina tapi kepengin ngrasakno wong wedok. Niku kan terus carane dikawin. Dikawin 2 wulan kan terus sing Arabe mulai. Lha iku gelem iddah ta ora lho cah wedok iku. Engko nang lagi 2 dino nang sing gelem yo. Kira-kira gelem iddah ta ora? Wah, ya kesuwen kan nak gelem iddah. Dan nak gelem iddah lumayan gitu. Iddah rata-rata kan meh 3 wulan. Lah iya misalnya mut'ah 1 bulan mulai. Sing lanange lho mulai. Tapi saya yakin mut'ah ndak boleh lho, tapi cerita mut'ah aku wis ra oleh. Wis ra oleh duwe kesalahan tanpa iddah. Kalau ulang lagi, mut'ah itu jelas ndak boleh. Mus keyakinan ulama ahli sunnah sak dunya iku mut'ah itu ndak boleh. Kalau alasannya wis dikawin, apa perempuan-perempuan ku siap ketika lanangane balene ngarap lagi seminggu misalnya. Terus ana wong lanang teko. Kira-kira dikawinnya gelem ta ora? Cek aku takok. Kira-kira apa? Purun dari Mustafa gelem. Lagi tahu ora ono. Lah nek purun berarti kan nikah sah harusnya setelah dicerai kan? Iddah kan? Kalau iddah kan minimal 3 bulan. 3 kali masa suci anggap aja kira-kira 3 bulan. Gelem kira-kira nganggur 3 bulan ana sing. Lah kuwatirku meneh fatale meneh pas Arab balik ning Mekah jebule lali ra megat. Mergo eman dene, wah kok enak ora tak begat ta. Menengae mulai ngono ae. Bojone sapa nak misale gak megat. Enggak jawab ae lho iki latihan hukum. Nah ra megat iki bojone sing Arab mau. Gua sering anggar delok TV ngoten esuk-esuk. Daerah kula kan Parek Sarang, Parek Sedan, Patah lan tiyang alim. Kenapa pas mulang ke madrasah mesti dijagungan? Wis putih Gus. Kepengen tapi kok takok ya ora hukume Gus. Ya mesti diskusi nek lho nek Arabe terus lali gak megat itu terus piye? Ya nek ora megat ya bojone sing balik wae ora megat. Rafa pengadilan ra iso ora ono. Cara kowe piye? Sesuai dengan mendingan. Alah Gus kok mikir ngono dhewe ra mikir. Rata-rata. Kono sing kelon enak ra mikir kene kono apa? Mikir aja. Makin nak Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulo yakin saiki ku nikah mari rusak. Kaya nikah sing teng Bogor sing teng TV-TV niku. Niku pancen piye-piye nak wani nikah yo wani tanah salu Kang tanah kahu. Tanah salu jeneng Nabi Bibat. Dari awal Nabi ngendikan wis akeh nak nikah yo nang duwe anak. Piye rusak ruwet iku ana wong nikah tapi ra kepengin duwe anak. Nggih betul. Mau ruwet lah Kang ngomong kepengin. Lah iya Nabi nak ngendikan kan nurut tanah kahu tanah salu. Kowe nak nikah yo nang dia anak. Baru kayak dia anak kan ikatannya jelas terus gak ruwet. Tapi nak munggo kelon-kelon tok senajan to razino kan terus
Nak terlantar terus nyusul. Misalnya sing Arab balik terus urung megat. Kowe muni bojone sapa? Ditelepon nomornya wis genti. Kowe coba bayangno gampang padha bulete lho, Kang. Si Arab itu yo bulet sing tukang ngono mbok telepon terus nomornya wis. Masa misalnya musuh nikah golek nih sih ning Arab. Golek itu bekas lah cepet tapi tak rapi. Talek nikah, ora ono taleke, ora ono sing maca. Nak nikah resmi kan enak jika dalam 3 bulan apa piro? Bro, 3 bulan 6. Yang biasa diwaca lho talek 6. Jika 6 bulan tidak memberi nafkah lahir dan batin, melahir dong. Lahir batin ya. Maka terjadi satu perceraian dan uangnya disumbangkan ya. Disumbangkan negara. Kulo nu sering dipeseni Mbah Mun dibagi iki alim-alim. Kulo kan saiki kiai sering nikahno santri, kadang sing lanang ora santri, kadang iku kiai iku senengane mari santrine ngene. Jong kok anake ngongkon maca taklek. Ora usah waca. Jenenge santri kadang ra di dhuwit ku suwi. Dadi gak napakoi sakmono pegatan wah repot. Ya kadang kita rabi ra di dhuwit kan suwi, nek 6 wulan ra iso napakoi. Terus rata-rata ora oleh. Dadi karena IP rata-rata nek itu mereka nu santri dadi enak. Menawa kula salaman ya do nyucup. Dadi ya penak. Gus ni santri jenengan maca taklek ta ora? Gak aneh-aneh kuwi. Aku celeng terus perkarane iku mau santri kadang pertama rabi kan oleh ra di dhuwit kan suwi kadang melarat nanti 3 tahun ke depan. Kadang berlanjut gitu. Rugi ini pengalaman berlanjut. Wah, nah itu terus taklek. Tapi kadang gak iso nafkah kan tetap jima. Berarti nafkah batin. Masalahnya nek wis nemen ya ora gelem pisan kan berarti zahir batin. Nah, teng mriki diwaca gak rata-rata. Ki maca dhisik, Mas. Mboten ya? Ya apik cara kula apik wis. Dan awam-awam kula setuju maca. Potongan pe minggat-minggat teng Malaysia, teng ngene cara kula kan maca. Kula anggar kon ngawetno santri ambek entuk wong awam sing wedok santri. Potongane raine ra jelas tak kon maca taklek. Wis perkarane sekali hilang setahun katut wedokan ning Malaysia wis jelas berarti jatuh talak. Satu. Kula nganti sakniki super ngono disewani tiyang. Gus anak kula niku wedok, sakniki sing lanang teng Malaysia. Mboten megat tapi nggih mboten nafakoi Gus niku sepundi. Riyen mau taklek mboten, mau wah gampil lak maca taklek. Nah IP tak telepon rapak selesai. Hakime kula ya kenal, nak ibe ya kenal, cepet wis. Pokoke bangsa sing maca taklek yo cepet. Nah sing maca taklek bingung no. Kon telepon sik, tak telepon kadang. Sopo jenenge? Sinten ya? Aku masa Gus wonten apa? Ya bojomu pepegat ora iku ora jelas. Ampun lho Gus. Kira ngajar tenan iku. Oh celek ora munafik pegat. Munafik kowe iku piye lho Gus? Malaysia ya urung mapan jenenge. Waduh, matane. Lha orang kirimi ben jelas ngene-ngene. Wah, sangel ngelo wong kowe wae ngono. Sine ra melok rabi melok kangelan. Seru repot kabeh bisa ngomong wis. Lah iya niki entuk barokah wa kitabim mubin. Dadi Quran niku jelasno sampai masalah tolak. Ya tapi ya mubin Quran memberi penjelasan. Tapi apakah mereka menjadi tahu dan jelas? Mulane cara Imam Syafi'i, setiap aturan dibebankan pada pelakunya. Khotib yang khutbah Jumat diwajibkan isma'u arba'in, memperdengarkan orang 40. Meskipun hakikat dari orang 40 kadang tidak dengar karena kadang mereka tidur atau sedang omong-omongan. Ya, walane beda takbir wa yajibu isma'u arba'in, bukan wa yajibu sama'ul arba'in. Jadi yang wajib itu khotib memperdengarkan. Bukan kok orang 40 semuanya dengar. Terus repot yang jadi ulama. Ampun bener sampean wis milih jadi ulama. Ampun bener banget iku. Ruwet dadi ulama. Falam aja mongos pangsane nekani sapa Musa ha ing nar nudia mongko den undang apa ngene anburika bi anburika. Yen to den berkahi barokah wa tekse berkahi sapa Allah wa ta'ala man ing wong finnari kang ing dalam nar. Musa tegese Musa manon wong haulaha kang seputar anar. Ail malaikatu tegese malaikat, awil aksu tos wali. Wa barokati lafat barokah ya ta'adda mutaati apa lafat barokah binafsi iklan awak dhewe ne lafat barokah. Wa bil harfi lan mutaati iklan huruf.
Wa yuqaddaru lan den kira-kira ana ba'da fi sausi lafat fi apa makanun lafat makanun. Dadi burika man sing finnar fi makanin nar. Maksudnya kan angel kan. Nabi Musa iku wong sing diberkahi. Wong sing diberkahi maknane kan Musa. Musa iku dari Quran, dawuh Quran man finnar wong sing ning jero geni kan gak mungkin maksudnya jero geni. Tapi man sing fi makanin nar, manusia yang ada di kawasan atau area api. Jadi wayukot daru ba'dafi apa nopo makan. Maksudnya fi makanin nar. Jadi orang yang di kawasan atau di area api. Orang kok orang yang di dalam api. Ono Imam Suyuti. Maksudnya gaduh. Jane ora ngono ya wong paham. Nah, wong dekne ku rada suudzon kuwatir wong ra paham dadi akhire malah nerang. Ngono kok diterangno le Mbah. Ngono ngenyek wong maksudku. Ya kabeh wong nak ngomong gak ngoten kan. Misale sampean cacili adus-adus ning ndi ning jeding. Adus ning ndi gak mesti adus ning jeding, mosok adus ning jero jeding ya biasa ngono. Kaya ngoten niku kan ya kabeh omongan konten niku. Makan di mana? Di rumah makan. Mosok rumah makan. Maksudnya mosok rumah kok apa? Makan. Oh ya ana wong fanatik ngono. Nili sapa? Nili ruhen ning rumah sakit. Mosok rumah sakit. Ya ora ana rumah kanggo menampung orang sakit. Sok ngomong ngono kok. Rumah makan diprotes, rumah sakit diprotes. Ngono rumah kok sakit. Penting rumah yang menampung orang sakit. Akhirnya nak cara jadi reporter berita bingung. Kecelakaan dan sekarang ditampung di rumah tempat orang sakit. Ini sah apa ndak Jumatan dikhutbahi pamit. Karena syaratnya makmum itu mendengarkan suara khotib. Padahal dengan adanya mik, suara khotib itu menjadi lirih. Kan gak mungkin bengok-bengok sudah ada mik. Berarti yang didengarkan mereka itu suaranya mik, suaranya speaker, bukan suara khotib. Andaikan tanpa mik kan gak terdengar. Mulai kontroversi, sah apa ndak sah. Terus Sayyid Alawi, abahnya Sayyid Muhammad bilang, kalau orang nggak bisa melihat kecuali pakai kacamata, itu akad B-nya sah apa enggak? Karena kalau sah berarti dia yang melihat itu udah dia, tapi pakai kacamata. Wong kalau kacamata yang dicopot, nggak bisa melihat. Oh ya enggak sah. Berarti enak dia jadi orang yang nggak pernah maksiat, karena melihat perempuan di mana-mana juga dianggap tidak melihat. Mulane ana santri beling nang delok wong wedok jare delok kokoco. Perkarane gak delok wong wedok tapi delok gambare wong wedok. Berarti wong kacamataan ora tau maksiat. Tapi cara kula luwih maksiat meneh karena dia kalau marung itu jual belinya enggak sah terus, berarti makan barang haram terus. Iya tuh. Kalau orang pakai kacamata melihat perempuan tidak dosa, berarti kalau dia jual beli juga tidak sah. Berarti kalau makan haram, jual belinya tidak sah. Terus semenjak itu ulama-ulama Wahabi mulai mentoleransi, ya sudah gitu aja kok repot, sudah anggap nopo sah. Pakai kacamata gitu nopo sah. Dulu awal-awal ada teknologi itu ada perdebatan seperti itu. Terus ada perdebatan lagi. Sekarang kesunatan jawab adzan apa jawab suara muadzin? Loh, coba. Mulai bingung tuh sampai lagi orang tahu ngaji. Kalau suara muadzin sekarang ada masjid modern terutama kalau Ramadan. Mergo bilale ya ape mangan disetel wae radio. Kalau ono muadzine Kang radio disetel adzan niku sunatan jawab to ora? Wong gak ono muadzine. Mau rekaman adzan. Lha ora tau mikir to. Ya ono kiai kados teng daerah sarang biasa, wonten adzan teng masjid napa-napa. Sing radiusnya kan 1 kilo. Ngaji diterusno. Alasannya ini tidak suara muadzin, andikan tidak pakai speaker kita tidak dengar. Ya dianggapnya tidak dengar, tenang aja. Karena sekarang tuh repot kan. Tapi kalau melihat adzan tuh kalimat yang sakral, mendengar kalimat sakral, misalnya, sama saya tanya, kesunatannya itu mendengarkan bacaan Quran atau mendengarkan pembaca Quran? Bacaan Quran kan, kamu yakin kan kalau rekaman Quran didengarkan sunat tak? Sunat, padahal tidak ada yang baca. Karena yang sunat memang mendengarkan bacaan
Quran, bukan pembaca, bukan mendengar pembaca Quran. Lah ulama mikir nganti kono ora pusing. Ngono mikir abot ngono jebule wong sowan monjo. Pangestune kula pengen buka toko waduh. Musibah. Mikir tenan-tenan jebule konsumennya mau takok njuk donga perkara buka napa toko ben laris.